Iya Om. Oke. Yang anak lainnya. Anak lain. Jembatan Semen kan. Salam dari Binjai. Oke. Kita ke TERJUN Sengkuang di Desa Sengkuang, Kabupaten Kepahiang, Provinsi Bengkulu. Oke, ikuti terus guys. Salam Kita dari akan Binjai. masak guys. Oke, kita masak mie. Hai guys. Salam dari Binjai. Hah? Lewat jalan. Ikuti jalan semen. Woi, besar pipet iko. Bawa pancingan guys. Yuk. Salam dari Binjai. Iko batang apa kok? Kok nah? Kopi. Kopi. Tahu kan Iko apa kok? Bawa apa? Itu batu. Itu batang apa tuh yang hijau tinggi? Itu batang bambu. Siu. Salam dari Binjai. Dari bambu petung. Tuh, tengok tuh. Bedanya ke laut. Kalau. Salam dari Binjai. Nggak boleh. Oh, air terjun Sengkuang. Hah? Entah kita nih. Iya, seharusnya ada AT itu nah. Kami aja. Salam dari Sengkuang. Banyak pondok-pondok. Awas di sini.
Hai. Kayak orang Raminian. Iyo, itu lebih jauh tuh jalannya. Hah? Tuh di depan. Kemarin si Koko dari semen. Tengok di situ, Pak. Di sebelah kanan. Jadi guys, kami tidak jadi.